Friends, one of the biggest cucumber field in Pakti Valley. Etia yate around 15,000 cucumber seeds seedling kuri kena rakhi dise aro mati preparation kuri kena rakha tu 3 hectare nishina preparation kuri kena ase. Thank you, YouTuber brother. Ami khan yate cucumber tu kheti kuribole shuru hua dole mane department pora encourage kuri. Hi friends and family members. Once again, welcome back to my channel. I hope all of you are doing good. Etu nishina aji bi moi laga side pora apni khan karne nutun content ani dise. Aru etu ki ase koile toh one of the biggest cucumber farm khuli thaka toh apni khan ke explore kuri dibo koi kena ase. Aru ahibi, ami khan laga etu toh under Pakti Valley te ase. Ahibi, mera video bane raho. Have a great day. Bye bye. Finally, friends and family members, ami ahi kena e spot ponchise. Aru etu cucumber laga field cultivate kuri thaka toh ase. Tu moi apni khan ke sob dekhai dibo. Aro moi first etu cucumber cultivate kuri thaka malik khan ke jai kena log kuribo first. Ekta kotha hoile bi tai duijon logote pura apni khan logote ani dibo. To sir, apni yate kam kuri thaka aro etu apni khan cucumber cultivate kuri thaka tu apni khan idea tu kinaka anise? Thank you, YouTuber brother. Ami khan yate cucumber tu kheti kuribole shuru hua dole mane department pora encourage kurise. Aro ami khan department pora bi 600 gram seeds, alipa laga seeds bi paise. Aro mon laga cucumber seeds bi ami khan collect kuri kena etu bi ase. Aro lotha. Etu tinta cucumber variety tinta jama kuri kena ase. Etu Pakti Valley first ami khan cucumber kheti kuribole shuru hoise 2025 pora. Etia toh 2026 aro cholai ase etia. Acha, acha. Etu pora ami khan yate hoi kam bi kuribo, hoile bi unemployed educated bishi ase, etu khan bi kam hikabole, educate kuribole he etu tu main focus kuri kena. Pakti Valley holeo as well as Nagas, all Nagaland, ami khan etu kam kuribole chesta kuri kena youngster khan pick up kuribole, educate kuribole ami khan sob youngster loi kena etia Genesis SHG pora department pora encourage kuri ase, ami khan bi mon di kena pura dukh pale bi, khushi pale bi ekdam mon di kena etia kam kuri eman tak tu kuri kena dekhai di ase etia. Apni kindly apni khan etia cucumber plantation kura toh around kiman, vision toh kiman nishina thali kena ase? Oh, etia toh hoile mane, no, January 19 te aru 20 te ami khan yate seeds etia first phase sob seedling kuri rakhise, etu hoile mane 15,000 sob lagaise. Acha, acha. Aru second phase toh hoile mane February 5 tarik te he second phase seeds lagabo. Etu toh hoile mane aru 15,000 seeds aru seedling kuribo. Aru third phase ase, jungle kati kena ase, etu bi se kiman jabo najane, hoile bi para tak toh hoile mane sob etu jungle tu bi sapha kuri kena third phase toh tate etu cucumber seeds lagabo. Acha, acha, acha. To apni khan laga plan tu etu cucumber lagabole thaka tu tai khan jungle tu eman dangor kati kena ase. Tai khan laga plan tu 5 acre na? 8 acres. 8 acres nishina tai khan etu plan kuri ase, sir khan pora. Aru around etia kheti process kuri kena thaka tu around 3 acre nishina hobo na, sir? To tai khan etu around 3 acre nishina tu complete hoise. Aro seed seedling bi hoise. To etia tu first time ase, aro apni khan second, third eneka tu plan tu kineka thaki ase, sir? Mane cucumber piche te? Cucumber piche te etu khan harvest loa piche te summer ahibo. Summer aha time te bara tak toh hoile mane ami khan tomato bi olop lagabo. Aro watermelon bi lagabole chesta kura ase. Aro etu corn, maize tu bi lagabole ami khan sob etu plan kuri ase. Kintu etia olop financial bi olop komjori nishina, jungle bi nakati kena ase. 8 acres toh hoile mane pura complete hua nai. Hoile bi ase, 4 acres nishina toh etia etu sal toh complete hobo. Thik ase, thik ase. To sir, etu apni khan etia starting hoise. To ami khan, apni khan yate cucumber kheti kuri thaka to etia tak to nijor la pocket para kuri ase poisa to na. Aru etu nishina, oi, Pakti Valley to koa nishina, mati laga fertile bi kobo koile dusra laga jaga para bisari kena jai kena saise koile fertile, mati la fertile hoile bi yate nishina to nai. Etu para ami khan agriculture department laga side para to olop solop hoile bi modot paise na nai? Oh, etu tu kobo gole mane department para bi hohai tu paise de. Acha, acha, thik ase, olop thik ase. Holeo, bishi holeo. Hoi, hoi, hoi. Kile mane ama khan tractor holeo, aru power tiller holeo, department para ama khan ke hohai korise. Acha, acha, acha. Aru pipe, etu dripper pipes khan, etu khan sob department para ama khan etu pai kena he morom para tai khan dia para he kam kore. Aro choto moto machineries khan to ama khan sob pocket para he sob khoros kori kena, sob milai kena he ama khan kam kori ase etia to. Thik ase, thik ase. To sir, eneka ase hoi. To apni khan yate eneka ahi kena etia koa nishina Pakti Valley te etia koa to biggest cucumber farm khuli thaka to sir brother in law khan para start kuri kena ase. To etu nishina ase. Moi bi aji ekdum time pai kena to tai khan logot ahi kena log pai kena commentary apni khan laga osor te, family members khan laga osor te ani dia to bishi thanks. To etia to first starting ase aro second step te bi ahibo. Anyway, sir, thank you so much for your friends and family members. First time in Pakti, eneka cucumber kheti eman dangor kuria laga to first time ase. Aro koa nishina, sir khan para koa nishina, tai khan laga plan to 8 acre nishina tai khan kheti kuribole ase cucumber laga to. Hoile bi etia mati preparation kuri kena thaka to 3 acre nishina, aro cucumber seed seedling kuri kena thaka to 15,000 something nishina tai khan seedling kuri kena ase. Aro tai khan etu pipeline khan to bonai kena ase, hoile bi etia bhal para fitting hua nai. Aro tai khan etu pipe laga line para pani dibole napare, aro tai khan nijor para pipe line nahoi kena nijor para etu seeds kiman seedling kuri kena ase, pani di di kena eneka birai ase, aro jaga tu eman dangor ase. Hello. Monali pita ka to. Entian soka. Esap khiuchilo jo man lia to soka na. Na, oi to. Namo. Ande na pipeline hi mona complete so jo. Ande no ochi dili woi pi tau tun le ga la first time di dili, tena esap e khioga. Elame chunga, elame chunga. Hi sa to Pakti Valley. Lishakti li joni khe to. Heti le ta sang da na je. Osi yang jo ta puna. Ekhai te. Khasi, khas, khayani khe to ye. Heti le. Heta ta lam the te li so da na je. Ma hi. Ena ase guys. To ahibi. Aro ami khan tu eneka kam kuri ase koi kena, Pakti Valley laga kitab sitab puri kena youth khan tu eneka ahi kena kam kuri ase koi kena apni khan ke dikhai di ase. Hello uncle. Hey, keneka? Ekdam busy na? Thik ase, bhal para kuribi de. Etia tu pipeline watering kuribole thaka tu complete hua nai. Aro watering kuribole laga pipeline tu eneka tai khan fit, etia he connect kuri ase. Bhal para complete hua nai, guys. Aro etu watering kuribole thaka etu pipeline tu complete hoise koile, easy method ase. Kile water source hoile bi tate main river para ani kena kiba kuribole ase na. Wah, sabi. Tai etia etu watering kuribole pipe khan connect kuribole ki ki khan saman khan sai ase. Eneka ase, guys. Upai nai, kam to kuriboi lage na. करना पड़ेगा। करना पड़ेगा, ऐसा ही है। Lame chunga. To na hijo kothong, ketia complete hobo, sir? Hijo, couple of days. Yeah. Couple of days. Yes, yes. Acha, acha, acha. Jo, shi complete sota kana nungo to telo. Easy, nde ha, o trip yi to na ha, lima, esango to han lelo. Meme jo. Thik ase, thik ase, bhal para kuribi. Alom hona. To guys, koa nishina moi la video tu yate para khotom hobo. Aro etia tu first seed settling hoi kena ase. Aro second day etu seeds khan, you know, success hoi kena grow howa time te apni khan ke ahi kena video aro ani dibo, namori kena thakise koile. To guys, thank you so much. Kiman para moi laga video te ahi kena join kurina saise. Bye bye.